Janx camv haic oc, muoz-doic aac. Aeqv, meih Yie mbuo mangc njuov ndaangc nor. Oix longc norm njuov, njuov nyanc. Nyanc jiex jaux. Mv haiz ngorc nyei, maaiz daaih nyanc naaiv hingh. Croissant, croissant. Biaa ndorn juqv ndorn nyaah naaiv. Ih hnoi 18 jangv 19. Saauc maaih i norm hnangv nzengc mbuo nyanc duqv hingh nyei. Oix, meih naaic nyauv haic naaic, yie mv oix maaiz lorqc. Gorngv mv nyauv ninh daaih maaiz deix, yie caeqv deix an jienv freezer. Mbu'ziex norm naaic. Camv nyei lorqc. Mbuo mv an nor ninh daaih, ih hnoi nzengc daaih nzengc aqv. Ninh waaic aqv nyei wuov. Muoz-doic gengh lorz duqv nyaanh daaih maaiz deix lui-houx zuqv mv bei naaiv. Samv gau. Fongv yie mingh fongv, fongv mingh zorqv ga'naaiv daaih an naaic duqv maah. Mingh hlopv ga'naaiv daaih an naaic jienv naaic duqv maah. Aeqv. Zeiv sorv buoz yaac mv maaih. Nzengc aqv. Siau dangh gux nor, gorngv nduov yaac a'hneiv deix. Sorv kuotv, zeiv sorv kuotv nyei zeiv yaac. Sorv buoz yaac mv maaih. Su mbu oc, maiv su mbu loh. Nzengc zingc ndunh zungv nzengc loh. Muoz-doic gengh haaix dauh longc biangh daaih naaiv maaiz oc, biangh aac. Maaiz mingh bun doic ga'naaiv. Ih norm horngc maaih ih norm horngc nyei, ih norm horngc maaih horngc nyei, gengh se samv jiex ndaangc aqv. Ninh naaiv daaih dungx nyungc niaa, guoqv kuv jiex korn fai nyungc fai naaiv, nzengc ninh gaav soux aqv. Nyungc ga'naaiv kuv nyei lorqc, baac nzengc ninh soux korn naaic ga'naaiv ninh nyei, nyanc duqv fai mv duqv maah, duqv mbuo maanc maaiz maah. Ninh daaih dungx hoqc naaiv, ndamv dapv nzuih, ndamv dapv nzuih, kuv dingc aqv. Korn niaa, haaix nor guv aac. Daaih naaiv aac. Mangc gaax white fai mv zeiz. Gorngv nyungc. Gorngv nyungc oc. Mbuo longc mv zeiz dungx nyungc. Zeiz nyei. Zeiz nyei mv buatc gorngv baeqc nor, ndapv. Daaih dungx hoc nor mbuo longc duqv aqv. Original. Ndapv. Mbu'ziex 13 ndorn. Ndaang nyei. Mv ndaang lorqc, ndaang maaih longc mv duqv ni. Laengz zungv buatc mv baeqc. Haaix norm mv baeqc aah? Siou, mbuo muoz-doic gengh se camv dingc. Oix longc hnyouv yaac mv hiuv niaa naaiv. Lomh la'buoqc gaax maaih nyaanh nyei fai? Lomh la'buoqc maaih nyaanh oix longc mingh zorqv. Gorngv maaih nyaanh nor. Hiuv lorqc, biauv mbuo se maaih deix haac, baac mienh camv diex. Ih zanc naaiv huaav bung naaiv new cashier, taeqv cuotv nyei dorngx oc. Maaiz ga'naaiv mienh, ndui yaac mv zorc aqv, ndui mangc gaax. Zorc gaax yie lui. A'hneiv maaiz ga'naaiv mv mangc lui mv zorc aqv, i hmuangv aqv. Hnangv mienh lunx mienh nor, yie mbuo yaac maaiz zeiv yaac mv maaiz wuom yaac yie naaiv maaiz wuom nor. Wuom maaiz wuom oc. Se gaax wuom camv dingc aqv, maaiz duqv nzengc janx wuom naaiv. Gaax wuom duih duih nzangh nzangh aqv, mbuo muoz-doic aac. Camv deix oc. Mbu'ziex nor wuom aqv. Buo ndorn, biei ndorn nyaanh, buo ndorn juov juov. Buo cuotv daaih ganh zorqv siang. Mbuo ganh hopv duqv saah? Ganh nziex hniev longc daaih longc aqv, longc i norm aqv. Ganh gux henv naaic oc. Gaengh. Mbuo muoz-doic cuotv loh, zorqv jienv janx ga'naaiv cuotv aqv. Maaih deix ga'naaiv nyanc aqv. Mv mangc gaax apple kuv deix saah. Mv nyanc jaux saah. Mv nyanc jaux saah. Original, original apple. Naaiv ndau naaiv nduov maaic biouv nyei dorngx oc. Naaiv maiv zeiz Fiji aqv. Mv zeiz Fiji aqv. Apple. Mv zeiz lorqc, gorngv Fiji dongh mv deix nor, naaiv Fiji. Siec ndorn lengh aqv. Mangc gaax ninh mbuox zeiz nyei ni Fiji. Maaih beu nyanc gaax lorqc, gaam dingc naaic hlo deix. Maaih gamh zaiv, maaih gamh zaiv. O, maaih norm guaax bin nyanc. Honeydew. Cuotv loh, zorqv jienv gaax, maaih diuv. Maaih diuv. Maaih jienv diuv. Mingh hopv mbenc hnaangx. Muoz-doic aac, se muonh cuotv naaiv gengh njien-youh jiex ndongc naaiv mv maaih aqv. Maiv maaih mbengc oc, norm sie maiv maaih mbengc oc, gamh nziex oc. Ninh. Norm sie maiv mbengc oc mbuo. Siang-lotv kapv gau loz nzengc aqv. Mbetc jiex nzengc aqv, maiv mbengc, gamh nziex haic. Zong zuqc Janx, zong zuqc mienh. Ziangx nyei lorqc nzunc hnoi. Guangc jiex oc, guangc maaiz oc. Hello, hello, yie mbuo suotv loh, fong janx youc youc nyei bieqc hei, fong ginv youc youc nyei suotv aqv. Nzuonx aqv, maaiz duqv deix. Yietc zungv mbuo oc. Naaiv, dangh gux naaiv jangx ndongc yie. Ong gauh jangx aqv, gux naaiv mv nangc jangx. Fuqv, mbuo sie torngv mv dongz saah. Torngv mv dongz nyei. Mangc dangh gux zorqv, bangc se sie kuotv maaih nyungc oc. Meih ziex yie buo. Jaa yie bouh cuotv nzunc bun ninh bouh bieqc nzunc naaiv. Ndaangc, maaiz duqv ga'naaiv yaac gau. Dangh gux bouh hmeiv buatc ninh gorngv dingc aqv. No, thank you. Six hniev niaa, sieqv dorn naaic maiv qaqv. Janx naaic kuh lienh nyei, yie ganh daaih nor, Janx tengx yie bouh aqv, buatc fongv ga'naaiv nor, Janx tengx yie bouh aqv. Jiex zuqc yie ganh daaih naaic, Janx tengx yie bouh aqv. Maaih wuom nyei. Naaiv janx hnoi hopv coffee aqv, yaauc jiex. Koi jienv gaengh wuov. Se ziex jienv hopv wuom mienh. Gengx haic hopv wuom mienh aqv. Nangh maaih qaqv. O, naaiv faaux mv duqv biauv-ndiev jiex loh. Henv nyei, henv nyei. Guon jienv gaengh loh. Fongv lorz an juov. Yiem deic-bung naaiv njien-youh haic nyei, muoz-doic aac, fai maaih naaiv lorqc. Maaih naaiv nor maiv nzauh nyanc aqv. Hello, muoz-doic aac, gengh njien-youh baengh orn nyei oc. Ih muonz ih hnoi kuv hnoi, maaih fing maaih suqv nyei hnoi. Maaih fing maaih sokv nyei hnoi oc. Mv norm ga'naaiv naaiv good luck oc. Yie maaiz 50 ndorn nyaanh daaih naaiv good luck, Janx-Kaeqv nyei good luck naaic, everything yiem naaic yaac kaeqv nzaangc gorngv buangv nzengc oc. Njien-youh gau. Maaih haaix maaih dauh muoc ga'niuv lorqc nor, nangc nzauh ndongc haaix lorqc. Maaih dauh muoc nor, nzauh nyei oc. Wuov zanc mingh Sacramento mingh haiz, yietv youz bung mingh, yietv jiu huaav mingh, yietv Wuov zanc mbuo lunx ziangh hoc mingh hopv mbiouh hopv diuv nor, maaih dauh muoc tengx mbuo niouv lorqc nor daaih. Mv zuqc nzauh deix. Mbuo mangc gaax janx dinh youh naaic, Costco nyei youh buangv nzengc oc. Mbuo muoz-doic gengh sie naaic mv weic camv niaa. Yie mbuo nyei youh ziex janx naaic mv lamh mangc. Gorngv deix waac niaa, dorh houv sie camv oc. Muoc naaic gorngv heuc dorc naaic gorngv. Cie camv nyei oc, zuqc mangc longx jauv. Mangc mi'aqv, lengh jienv mi'aqv, lengh jienv mangc oc, zuqc dangh. Wuov mangc siepv douz, zuqc zuov oc. Zuov jienv oc, zuov jienv duqv loh, nzuonx mingh duqv loh. O, njien-youh daic loh nzuonx. Njien-youh hnangv, maiv njien-youh daic aqv, oix daic aqv. Gengh oix daic oc, muoz-doic. Zongx longx henv nyei maah. Gorngv mangc, laengz zingh mangc, mangc naaic aengx mangc nzunc baac mv haih baac, nzunc naaiv daaih gengh nzengc loh, dangh nzunc taux biauv daaih aengx aamx diqv dien oc. Buangh jiex mbuo ziex dauh pong-youv muoz-doic nyei nongx. Jiex liuz mv duqv fangx nzueic. Camv haic oc. Lamh taux 4 mungz jiex oc, 5 mungz. Cie camv jiex naaiv haaix dangh naaiv 6 mungz oc. 6 mungz keng mingh lorz 7 mungz keng, lungh ndiev seix zaangc lotv naaiv camv jiex oc. Taux dangh siqv aqv. Sueih jienv dangh siqv. Ninh ganh haih zoom in zoom daaih. O, loz-mbatc loz-hlo ndaaih. Hello, taux biauv daaih wuov, mbuo mangc ziouv gux. Beiv ziouv gux cuotv. Hello, da'bomc hei loh, mbuo da'bomc hei loh, bomc hnaangx loh, mbuo mangc gaax. Yie mbuo caux jienv dauh muoc mingh maaiz duqv deix ga'naaiv nor. Muoc hnamv, muoc hnamv, muoc hnamv. Njien-youh nyei lorqc, maaih jienv mungv ga'laah, bieqc gaengh bieqc, mv bieqc yangh ga'laah bieqc orqc. Ga'naaiv forqv haic hnangv. Yie zungv zuqc bun nzauh yie ninh daaih. Dorn, Aaron, bom hei, gauh fun bom hei henv diec, maaiz duqv hnaangx nyanc aqv, mv nzauh aqv nzunc aac. Mangc gaax dauh henv dingc naaic. Zorqv yaac. Zengx haih nzunc mv benx yaac.